lut dawn e. Ale, tuni thupi tah tah ni lut tai ti le. Lockdown a kan ti dawn kha. Lockdown hung kipat til chun. Hei China Wuhan a ni a. Hiche Wuhan a pat ahi. A tirah khan kawng khan block a ni. Hi masa chu lampi ho hi tin jiu ahi. Chuan chu he lampangah hian virus a awm an ti a. Ajeh chu hiche lampang a hin virus um te tiu ahi. Kalsawn khan phal lo a. Hia chu chula chu paltan le phal lo. An tlu tawp tawp mai ni. Hia chu hitai mong lhu mong lhu jing ahi. Kha kha a tirah Wuhan a virus an thawh dan kha ni a. Hiche a til, a kipat til a virus na toh dan chu Wuhan a. Tun thleng hian. Tua jong ha hi. He COVID-19 hi. Tu, hiche COVID-19 hi. Khawi aṭanga rawn chhuak nge khawvel in a thei lo a ni. Hoi a pat a hung kipan ti koiman ahet nai lou ahi. An rin dan chuan. A ginchat dan uvin. Wuhan market an ring a. Wuhan bazar hung pat a pat hung ni te ti ahi. Mahse proof na awm lo a ni. Ahinla imacha photchetna um poi. Chuan khawvel chu buai ta nuai nuai mai a. Hiche hi vannoi chu acheh chau jing tan ahi. Mitin mai khan mask an vuah ta a ni. Mi jousen mask chu kibu suh kei tauve. Tikhan airport ah te. Airport a. Bus station ah te. Bus station a. Mask vuah vek a ngai ta. Mask boncha bu ngai tan ahi. Hnathawhna hmunah pawh. Natohna a jong. Nula tlangval pawh. Nungah gollhang ho jong. School naupang pawh. School chapang ho jong. Test vek kha ni ta. Aboncha test ngai tan ahi. A strict em em a. Akhou mama jing in ahi. Tunah Imphal airport ah pawh strict em em. Tua jong Imphal airport ah strict ma khou mama jing nalai. Chuan mi thi ta char char a. Chuan hichu mi amo thi mo thi jing in tulai hiche a chun. Tunah pawh hian. Tua jong hi. COVID-19. COVID-19. Second wave a teh mek. Second wave a vel nina pa hung kit ahi. Indian state thenkhatah pawh. Indian state mun chom chom lah pawh. Lockdown an puang leh tawh a ni. Lockdown bol kit ta ahi. Chuan nikum March 24 khan. Nikum March 24 chun. India ram pumpui khan. India gam pumpui a. Janata lockdown. Janata lockdown in nei uvin. Chuan a hnu ni 21 ah phei kha chuan. Hiche a ni 21 ni a chun. Mithi hi tam em em. Mithi hi tam mama jing e kiti na hi. Tin khan kan ram kha lo buai a. Hiche chu i gam sunga hiti chun buai na hi. Chuan khi, April ni 20 phei kha chuan. April 20 vel ah chun. State tin a darh ta. State jouse a hiti chun ahung poimo ta na hi. Mithi tam tak an um ta ni. Mithi tam tak hiti chun ahung um ta na hi. Khawvel kha buai em em. Vannoi hi hiti chun abuai aling lau jing in. Mi an lau em em a. Mi jouse chu ahuphur gam ta na hi. Hian news hrang hrang a rawn chhuak a ni. Hitin news jat chom chom ahung sohdoh ta na hi. Australia thi an um a. Australia thi um in. New Zealand thi an um a. New Zealand a thi um in. Singapore a thi an um a. Singapore a thi um in. Kan thi kan tam tul. Hichun mithi tam mama jing in ahi. Chuan Mizoram ah pawh. Mizoram ah jong chuti ahi. Lammual ah. Lammual ah. Chapchar Kut mang a. Chapchar Kut mang uvin. Chuan ni rei lo te ah chuan. Hiche phat chomkhat sot lo chakhat chun. Min lockdown ta. Lockdown in bol ta. Mask an vuah sup sup a. Mask kan but sup kei ta ve. Ama chuan Aizawl kha rah sem em traffic kha. Amasanga chun Aizawl traffic a jam mama jing in. Mahse lockdown a nih kha chuan. Ahinla lockdown hung hi chun. Khilai jam nasa lutuk te pawh khi. Chulai kitit lah jong chu. A reh thup. Abonchan thip phut jing in ahi. A vaiin a reh. Abonchan ngim jing ta ahi. Hi Aizawl ringawt pawh ni. Hiche Aizawl bou seh hi nalai. Aizawl chauh pawh ni lo a. Aizawl bou seh hi kit louvin. Khi khi New York khawpui a ni a. Hiche New York khawpui a kit in. Khawvela sumdawnna hmunpui stock exchange a awm a. Vannoi a dinga stock exchange litna mun pen ahi. Hilai hmun pawh hi. Hiche lai jong hi. A reh thup a. Abonchan hichun a thip lha jing in ahi. Hi Paris, France a ni a. Paris, France ahi kit in hiche hi. Eiffel Tower awmna kha a ni a. Eiffel Tower umna mun thupi tah chu ahi. A reh thup mai. Hiche lai jong chu abonchan a ngui top jing in ahi. Hmun hrang hrang Europe ram hmun hrang hrang te pawh kha. Mun chom chom Europe gam chom chom ho jong. A reh vek mai. Abonchan hichun a ngui top gam jing in ahi. Chuvang chuan. Hijeh chun. He hrik hi. Hiche. Khawvel hian. Hiche natna hi vannoi. A tuar em em a ni. Vannoi a tichun buai mama jing in ahi. Rapthlak em em a ni chu. Kidang tah khat chu ahi. Hei, Vatican te pawh. Vatican jong. Mi tam tak a lut thei ta hian. Mi tam tak lut thei ni hi. Tunah chuan mi awm tam miah lo a ni. Tua hi koima um ta lou ve. Kha kha nikum a thil thleng zel kha ni. Hiche nikum thil lhung chu ahi. Russia Moscow a ni a. Hiche Moscow Russia hi. Hi pawh hi a reh thup mai a. Jong hi a ngui top jing in ahi. Khawvel pumpui kha. Vannoi leiset pumpi. Thla khat sung kha. Kum khat sung hi, thla khat sung hi. A reh thup mai ni chu. Hilai ngui top jing ahi. Football te pawh. Football ho jong. An khel thei lo va. Kichem thei ta lo. Champions League te pawh chawl vek a. Champions League ho jong a thip ta in. English Premier League te pawh tawp vek a. Ipi ham ka chong jong thip gam ta in. Euro te pawh sawn a. Euro ho jong abonchan a thip gam ta ni. GP pawh tlan thei lo ni. Tong thei thei lo ni. Khan kha lockdown vang vek a ni. Hiche ho jouse ipi jeh em itile lockdown jeh ahi. Chu chu zirlai zir tur kan nei ni chu. Hiche ho jouse hin. Jildoh ding khat anei ahi. Lockdown aṭanga thil zir chhuah kan nei a ngai. Lockdown a pat a jildoh khat um ngai ahi. Bible-ah hian a lo awm tawh a. Bible a hin um ta in. Bible-ah hian lockdown ṭum hnih kan lo hmu a ni. Bible a hi lockdown jat ni kimu ahi. Zir chhuah tur pawimawh lutuk mai kan. Hichea hi jildoh ding thil poimo tah um ahi. Lockdown pakhat chu. Lockdown khat chu ahile. Herod Antipas kha. Herod Antipas chun. Bethlehem-ah a thlen tir a ni. Bethlehem a hin chun a lhunsah ahi. Engvangin a thlen tir kan tih chuan. Ipi jeh a lhunsah ham itile. Khawchhak mifingte khan. Hiche miching, khovel miching ho chun. Jerusalem an zuk kal a. Jerusalem a chun ahung uvin. Khawnge Juda te lal lo piang tur hi an zuk ti. Hoiche ham, Judea gam lal leng loupi piang ding pa chu ati uvin, adong uvin ahi. Heroda kha. Herod chu. Lal chak em em a ni. Leng ahi nom mama jeh chun. Ama fapa ngei pawh that duh khawpa lal chak kha a ni. Ama chapa jong that ngap khop hila leng hina ana dei ahi. Chuvang chuan Juda te lal lo piang tur a hriat khan a thin a rim lutuk a. Hia chu Juda a pat a leng khat hung piang ding tia jah a chun ama hi lunghang mama ahi. Mahse a insum hram hram a. Ahinla kitem mama, akitem ham ham in. Juda te lal lo piang tur chu va zawng ula. Juda a leng hung piang chu koi ham ga hol uvin atin ahi. Bethlehem-ah i hmu ang. Bethlehem a na mu diu ahi. Chibai va buk ula. Chibai ga buk uvin lang. Lo haw leh ula. Hei hung kile kit uvin lang. A awmna lai min rawn hrilh ula. A umna mun chu nei hung hil uvin lang. Kei pawn chibai ka buk ve ang. Kei jong chibai ka buk ding atin ahi. A awmzia chu. A umdan chu ahile. Thah a tum tihna a ni. Thah nom tihna ahi, na thah nom tihna ahi. Mahse khawchhak mifingte kha. Ahinla hiche solam miching ho chun. Isua an hmuh khan. Jesu Christa aga mu chun. Bethlehem-a. Bethlehem a. Mari leh Joseph-a. Mary leh Joseph chu. Isua an hring a va hmuh khan. Jesu Christa a vop a mu chun. Khawchhak mifingte kha. Solam miching hon. An mumangah Pathianin. Amang uva Pathian in. Kawng danga haw tir ta daih. Lam chom a na che jamsah ding asei tan ahi. Herod a hnenah an kir leh ta lo a ni. Hijeh chun Herod henga hung kile tapouvin ahi. Herod kha thinrim em. Herod chun chuchu ajah phat chun lunghang mama jeng in ahi. Chuan Jerusalem-ah khan. Hijeh chun Jerusalem ah chun. Lockdown a bol. Lockdown ti. Jerusalem. Ana bol uvin ahi. Oh, Jerusalem-ah khan. Jerusalem ah chun. Tumah zin lut thei tawh lo. Koimacha lut thei talou. Tumah chhuak thei tawh lo. Koimacha pot thei talou dingin. Gate a khar ta vek mai ni. Hiti chun kelkot ho khah gam tauvin ahi. Chuan Jerusalem chhungah khan. Hilai a chun Jerusalem ah chung, asunga chun. Thil rapthlak tak a ni ta. Thil tijat um ta ahi tan ahi. Chu a thil tih chu. Hiche thil bol chu. Mipa naupang zawng zawng a that vek a ni. Mi naosen jouse ana thana chu ahi na hi. A rapthlak em em. Tijat mama jeng in ahi. Jerusalem lockdown a thil thleng chu. Jerusalem lockdown a thil lhung chu. Thihna a thleng a ni. Thina ana lhung ahi. Nu ten. Nu ho in. An fa ten tlanchhiat. Achate ho jampi uvin. Mahse an humhim zo lo a ni. Ahinla akihuhdoh jou pouvin ahi. Sipai chak pui pui khan. Sipai hat tah tah ho chun. An rawn that vek mai. Ahinla boncha that gam uvin ahi. Tichuan a pahnihna chu. Anina lockdown chu ahi kit le. Jerusalem lockdown a ni. Jerusalem lockdown ahi kit in ahi. Hi a rapthlak lutuk a. Hiche tijat um tah khat chu ahi kit e. Tunge lockdown kan tih chu. Koi ham hiche lockdown ana bol chu itile. General Titus in lockdown. General Titus ana hi in ahi. AD 70 a khan. AD 70 a chun. Jerusalem kha. Jerusalem a. Chhuah theih loh. Pot thei talou. Lut theih loh. Lut thei talou. A hual ta vek mai. Aboncha ta chu hum soh kei. Jerusalem khaw chhungah khan. Aboncha, Jerusalem khosung jouse a chun. Ei tur pawh awm lo. Neh ding cha um tapon ahi. Sava ek ringawt te kha cheng tam tak an lei a ni. Changlhah ho jeng jong sa. Vacha ek. Ama ho jong man tam tah tah pha ahi. Anmahni fate an tal a nih chu. Amate, amaho chate jeng jong hita chu, neh pha ahi. Tijat um tah ahi. Aduchat thei diu na. Jerusalem lockdown khan. Hiche Jerusalem lockdown chun. Khawvelah thil a rawn ken chhuah tak chu. Vannoi leiset a thil ahin sohdoh tan ahi. Thil rapthlak lutuk mai khawvel khan a hmuh tir tan. Thil gimnei tah tijat um tah vannoi a ahin sohdoh tan ahi. History ah pawh kan hriat reng tawh tur Jerusalem lockdown kha lo thleng a nih chu. Hichu vannoi leiset pumpi a het thei Jerusalem lockdown chu hung hi tan ahi. Titus te kha Jerusalem chhung an va luh khan. Titus ho Jerusalem sung va lut chun. Thah tur pawh hmu zo tawh lo. Koimacha tha ding jong mu jou tapon. An cher lutuk a. A gong behseh ta. Hmuh tlak pawh an awm lo a ni. Koimacha mu thei um talou a. Rapthlak lutuk. Gimnei tijat um val jeng na. Lockdown chu rapthlak. Hiche tabang lockdown chu gimnei mama ahi. Tunah khan khawvel pumpui in lockdown. Tua hi vannoi pumpi lockdown a kit in ahi. Tuman kum 2019 a khan. Kum 2019 a chu koimacha in. Kum 2020 a. 2020 a. Lockdown a lo thleng dawn tih tuman a sawi lawk. Koimachan lockdown hung lhung ding tin a sei pon ahi. Thuhriltute pawn sawi lawk theihna kan nei lo, kan hre lo a ni. Thusei hon jong sei masat theihna imacha a kinei pon ahi. Chuan a in lockdown ta a. Ahinla lockdown hi tichun hung um jing tan. Khawvel pumpui kha. Vannoi pumpi tichun. Chumi in a entir chu. Hichun ipi ham vetsah chu. Buaina hi a hnai em em a. Buaina kiti hi Hung nai mama ahitan ahi. Khawvel hian buaina hmachhawn ṭep tawh tunah hian. Vannoi hi boina hita hi chal lhung kon sa chu ahitan ahi. Chuvang chuan inbuatsaih ngai em em a ni. Hia chu i kigin u ngai mama tai. Inkhel kan en lai. Kichep lai vet lai u. Kan inbuatsaih vak lo lai. I kigin lo lai u. Zana kan min bei lai. Zana hita i mut lai u. Phone kan khawih vel mai mai lai. Phone i vet vet lai ho. PUBG meh meh lai. PUBG meh meh lai ho. TikTok in post mai mai lai. TikTok a i kiphodoh lai ho. A ti lai tak khan. Hiche ho lai tah teng le chun. A rawn thleng thut dawn a ni. Thil hoi hung lhung phut thei ahi. Chhiatna hi min nang thut dawn. Satan in hita chu in ta jing diu ahi. Inrin reng a ngai. Hia chu kigin jing ngai ahitan ahi. Khawvel hi buaina hi a rawn lut thut dawn. Vannoi a boina hi kiti hung lut phut jing ding ahi. Lockdown lo thleng tur tuman kan hre lawk lo. Koima chan lockdown hung ding ti hi kihe lou ahi. Mahse, rawn thleng thut a ni. Ahivanga hung lhung phut jing ahi. Kan hma hi tunah hian. Chule hia chu ima uva tua jong hi. Buaina lo thleng dawn. Boina kiti hung lhung phut ding ahi. A rawn thleng thut dawn a ni. Hung lhung thut ding ding ahi tua hi. Inbuatsaih hun chu. Hijeh chun kiginna phat hi. Tun hun hi. Tu hi ahi nahi. Nangmah kha. Tua nangma hi. Inngaihtuah chian a ngai. Na kingaito phat angai mama ahi. Midang inbuatsaih kha thlir angai lo. Midang kigin lou vet ngai lou ahi. Nangmah kha inbuatsaih ngai. Nang phat a na kigot ngai ahi nahi. Tawpna hi lo nang thut dawn. Ahi chu boina kiti thu a sa chu lhung thut ding ahi. Nu le pa ho ka hil duh cheu a. Nu le pa ho ka seipeh nom nahi ve. Inchhungkua kha chhandam in ni em? Na insung chu huhhing ding hinam? I ṭan ngai. Hi tua pan na la ngai ahi. Thalai ho ka hil duh cheu a. Cha khanglai ho jong ka seipeh nom nahi ve. Khawvel i chen chakna zawng zawng hi chhe vek dawn. Vannoi leiset i chen nomna mun ho jouse hi sigam ahi tan ahi. I nuam ti zawng zawng la chhe vek dawn. Nom i sahna ho jouse, in nom ho jong boncha sigam ahi tan ahi. A vai in Pathian hian la ti chhe vek dawn. I boncha hi Pathian in boncha in suhset ding ahi. I inchhir lou nan tun hun inbuatsaih hun chu. Hia chu na kisih lou nia tua hi kigin phat ahi. Zanin ṭan inbuatsaih ngai. Tunia kipat a hi na kigot ngai ahi. Hei hian i buai ṭhin che em? Hiche hi na bui jing am? Hei hi kan sawi dawn chauh a. Hiche hi i sei kon chauh ahi. Privacy nei tawh lo a ni tu. Privacy kiti guh na, kisel guh talou hiche hi. I nun zawng zawng min an hre vek tawh. Na hinkho man dan, na chon, na chetna jouse min ahet soh kei. Zep thei nei tawh lo a ni tu. Hia chu kisel thei imacha um talou ahi. Chuvangin khawvel hi awm rengna tlak a ni lo. Hia chu kho vannoi leiset lopsahna thei chi ahi tapon ahi. A chhe vek dawn a vai. Bon ahi ta chu tal jing ding ahi. Kalsan thei lo nei nei. Hia chu china dalhah thei lou ahile. I ṭawngṭai thei lo chhan kha he. Na tao thei louna jeh chu ipi jeh ham? Hei in ma lo ding pawh hi. Hiche na mai a ding pa jong hi. Hi pawh thlemna tam tak a awm. Khatvei jong kei a dinga lhepna tamtah um ji ahi. Nuam tam tak a awm. Nopna tamtah jong um e. Mahse khawvel tawp dawn tawh ti. Ahinla vannoi kichai ding hi ti ka he in. Ka Pathian rawngbawl ka thlang a ni. Ka Pakai natoh hi ka lhen joh ahi. Zanin nangni pawh Lalpan a ko. Hia chu tunia Pakai jong nangho na ko ahi. Nangmah tal thei thil kha eng nge? Nangma suting thei ipi um ham thil? Eng nge tibuai che? Hiche chun ipi ham na subuai a? Khi a chhe vek dawn a. Ajeh chu hung sigam ding ahi sopi. Khawvel hi vana Lalpan a hal ral leh vek dawn. Pathen a boncha vannoi a hal vam ding ahi. Vana kal i duh chuan. Hia chu van na che nom ahile. Tun hun inbuatsaih hun chu. Tu hi kisih phat chu ahi. Ho kan zavai buatsaih u. Hia chu boncha hi kisih kigot tup diu ahi. Chumi buatsaih dan chu zil dawn a ni. Hiche kigot tup dan chu tunia i zil diu ahi. Social distancing. Social distancing. Hei hi kan hre deuh vek tawh tawh. Hiche hi i het diu ka tahsan tan. Kei pawh kan din dan a dik lo a. Keini pawh ka din dan jong hung dih jep poi. Social distancing ah chuan. Social distancing ah chu. Feet 6 vel tal a ngai. Feet 6 vel tai kikah ngai hi. Ken mask kan vuah. Mask jong ka kibu ngai hi. Chuan leh min hnaih mah mah ni. Social distancing hmang hi thil kan zil dawn a ni. Hia chu social distancing hi i zil kit diu ahi. Tun COVID-19 khan. Hiche tu COVID-19 chun. Inhnaih lo turin min rawn ti a. Kinai lo ding ti hi ahin hil ahi. A chhan chu kan inhnaih loh chuan. Ipi jeh a, kei i kinai uva ahile. Chuan neu hian. Cha, u doh tia chun. Virus a lo kai thei. Virus a nei thei. Kan inhnaih chuan. Ka kikah uva ahile. Ama chil per te. Ama chil pa hung leng ho. Taksa atanga virus lo thlawk chhuak kha. Taksa kona virus in thlawk ho chu. Feet 5 dan bak thleng thei lo a ni. Feet 5 chan a chu, feet 5 kal a kho thei lo hi. Chuvang chu kan inhnaih kha. Hia chu i kikah u chu poimo ahi. Aizawl ah chuan. Aizawl ah chun. Thutna hi. Touna. One. One. A laia pakhat. A laia khat ni. Pakhat ni. A bana thum. Khan khat chu kan thu. Hita chu kikah ta ka to hi. Biakin a kan leng lo ni chuan. Houin a ka hi kan i kat lo uva ahile. Ni khat a shift ni kan khawm mai ni. Shift ni a ka kikhop jing uve. Tin chuan kan ti ni chu. Hita chu kan i bol uve. Chan chu sorkar ka strict a. Ahi chu government a khou mama ahi. Chuan. Chule. Chu inhnaih lo ngai ta a. Hiche chu ahung ngai ta, kikal chu ahung ngai ta in. Chuan neu pawh hian. U duh ten chun. Min ngai hle mah se. Min ngai hle jong le. Min nai thei lo a ni. Ama hi ni nei thei ta lo hi. Min nai suh. Ni ngai, ni nai ta hi in. A ngai a ni. Chuchu ngai ta ahi. Social distancing na Chuchu social distancing in ihil dan chu ahi. Keimahni hi kan vong ang. Hiche ho jouse chu ikikal u ngai tan ahi. Nula tlangval pawh. Nungah gollhang jong. Umdun thei lo ni chu. Hita chu umkhom thei lou ahi. Social distancing a. Social distancing a chu na. Khi Aizawl ania. Hiche Aizawl chu ahin. Sorkar in chawhmeh sem a. Government chu hitin an mi ho ho min. Kan dinna tur kha tikhian siam. Hitia ka dinna diu ho chu siam ahi. Khan mahni line a kan va kal ta. Hichu ka line chu a kan lut uvin. I lockdown lai khan nia. Hiche chu lockdown lai chu ahi na hi. Oh, tikhian kan kal thin ta ni chu. Hitia kan che jiu ahi. Ti kan inkar um dan tur kha ni tro. So, hi ka um ding dan ho chu. Social distancing in a tum chu. Social distancing in a doi chu. Midang nen inhnaih lo a awm a ni. Mi toh kikal a um a kinai lou ding ti ahi. Pathian thu a pawh hi lo pawimawh em em. Pathian thu a ding chu poimo tah chu ahi. Hun tawp chanchin hril tur hian. Hun nunung thil thuseina ding ahi. Hetia a hrang a kan awmna hi. Hitia chuma kan um, i umnau hi. A pawimawh em em. A poimo ahi. Tirko Paula. Paul chun. Paula kha. Solchah Paul chun. Oh. Kha kha ringtute tiduhdah hrina. Ama hin sa, tahsan mi ho ana sugenthei ji ahi. Ringtute tiduhdah tur khan kal a. Tahsan mi ho sugenthei dia chu ama hin che ahi ta. Damascus khodai a khan. Damascus lampi a chun. Pathian in. Pathian in. A rawn ko ta ni chu. Chun ahin ko ta na hi. Paula. Saula, Saula. Saul, Saul. I tiduhdah thin kha ka ni. Na sugenthei chu keima ka hi. Ti chu. Ahin ti na hi. A mit a del ta. Ahi chun a mitcho ta. A hnuah. A jou chun. Puithiam hmangin. Thempu mangcha in. A mit tidamin um ta ni chu. A mit chu suhdam um ta na hi. A lo dam hnu khan. A hung damdoh chun. Enge ti. Ipi ham a bol. Social distancing a nei. Social distancing a bol in ahi. Ipi nge ti. Ipi ti ni bol am. Arabia thlalera. Arabia gamthim a. Kum 3 leh chanve. Kum 3 le keh. A va in social distancing. Ama le ama social distancing a che na hi. Oh, hilai mun ah khian. Hiche lai mun ah chun. Pathian thu va zir ta ni chu. A bonchan Pathian thu kajil ta na hi. Midang nen a hrangin a va um ni chu. Koima cha tong kho la chang kisat kha ni na hi. Chulai mun ah chuan Pathian thu kha va zir ta. Hiche lai mun ah chun ama hin Pathian thu kajil na hi. Nasa takin a va zir ta. Nasatah a Pathian thu kajil na hi. Chuan Arabia thlalera atang hian. Arabia gamthim a chun chun. Chanchin ṭha hril turin. Hichun ama hi thupha sei dingin. A rawn chhuak ta ni chu. A hung kondoh ta na hi. Pathian in malsawm tak. Pathian in phatthei boh tah tah chu. Lekha thiam a ni bawk si a. Lekha thiam i kit nalai. Ama khi Gamaliel bula seilian PhD degree nei. Gamaliel angsunga hung seilian PhD degree choi khat ahi na hi. Pathian in buan tak tak a. Pathian ahin bot tah tah chu chu a chun. Social distancing a nei a. Social distancing ahin bol a. Midang nen intoh pawh lovin Pathian thu zir a nei chu. Koima toh kivop lou hila Pathian thu ahin zil, ahin zil in ahi. A hun zawng zawng kha. A phat jouse chu. Pathian hrilna a hmang ta. Pathian thu seina a hmang ta ahi. A thi dawn darkar thleng khan. A thi kon chet chun. Pathian thu tlangaupui ni chu. Pathian thu hi hatah in a paopi na hi. Hi Rom sipai ten. Rom sipai hon. An man tawh a. Ahin man uvin. A lu tan a ni dawn tawh ni chu. A lu tan ding ahi ta na hi. Khimi pawh hi a la ziak char char a. Hiche ho a hin lekha, hiche masang chun sun, a sun in ahi. Timothy hnena te lekha a thun a ni chu. Timothy henga chu chun lekha ana sun in ahi. Hi, ka hian lu tan tawh dawn a ni. Chulai mun a lu tan kon u ahi ta na hi. Mahse Paul a hi. Ahi jongle Paul chu. Isua chanchin hriltu a ni tawh a. Jesu Christa thusei ana hi ta in. A zam lo. Hia chu tis kicha lou ve ahi. Engvangin nge? Ipi jeh inem? Rei tak. Phat sotpi. Chanchin ṭha lo hril tawh a. Pathian thu ana sei hi ta in. A zam lo a ni. Hia chu kicha lou ve ahi. Pathian lo buan tawh a. Pathian nasatah in a bon in. Nasa takin Pathian malsawm a. Hatah a Pathian phatthei ana boh hi ta in. Hlauna nei lo a ni. Launa kichatna imacha nei lou ahi. Jeh a kicha lou himhim ahi ama hi. Engvangin nge zam lo kan tih chuan. Ipi jeh a kicha lou a zam lou iti le. Kum 3 leh chanve kha. Kum 3 le keh vel hi. Social distancing kha hmang tangkai ni. Ama hi social distancing anei ahi. Nang pawh. Tunia nang jong. Tunah hian. Tua hi. Hun awl i nei phawt chuan. Hun ong, phat ong i nei phat ahile. Pathian thu zirna hmang turin ka duh che. Pathian thu zilna dinga ka tep nom na hi ve. Nikum chhung zawng kha i lo hmang tangkai tawh lo a. Nikum sung chu phatchomna na nei mang ta hih in. Tunah hmang tangkai ang che. Tua pat in phatchom nei mang in. Baptistu Johan a awm a. John Baptist a um in. Ani kha Isua tan. Ama jong hi Jesu a dinga. Kawng lo sialtu kha a ni a. Lampi siamtu chu ana hi na hi. He Johan a hi. Hiche John hi. Mipui bula awm lo reng reng. Mi ho henga um lou ding ahi. Social distancing a nei a. Social distancing a bol in. Thlalêr a um daih mai a ni. Gamthip a um ji ahi. Midang nen an a cheng ve lo. Koima henga che ji pon ahi. A hrangin a um a nih chu. A chang a chom a um ahi. Tah chuan Isua Krista kha. Hia chu Jesu Christa hi chulai a chun hung in. Jordan luia baptisma a chang dawn. Jordan vadung a baptisma hung chan ding kon chun. Johan chuan. John chu. En teh u. Veuvin. Pathian beram no. Pathen kelngoi nou khu. Khawvel sual phurtu tur. Vannoi chonset pumong ding pa khu tin ahi. Isua baptisma chantirtu a nih chu. Jesu Christa baptize chansah pa chu hi ahi. He Johan hi. Hiche John hi. Midang nen a nung ve lo va. Koima cha toh ahi chun a che pon, a khom pon. A hrangin a nung a. A changin a um in. A hrangin Pathian thu a zir a. A changin Pathen thu a sim in. Pathianin a awmpui a. Pathen a umpi in. Huaisen takin thu a sawi ta. Hangsan tah in thu a sei jin ahi. Nang pawh i fianrial hun kha. Nang pawh tunia mun thip phat na man hon chu. Pathian tan hmang la. Pathen a dingin mang in. Inbuatsaih turin ka duh che a ni. Na kigotna dinga tunia ka tep nom ahi. Kei pawh maw. Kei jong kahi. Ka hun zawng zawng hi. Kei jong hiche ka phat jouse hi. Pathian thu zirna ka hmang a. Pathen thu zilna dinga ka man ji ahi. Nula inah ka leng ngai lo. Numei ho ka hel pon ahi. Nula min biak duh chuan lo leng mai ang. Numei ho jong i hel nom uva ahile kei koma hung leng jing un kati ahi. Aw, chhan chu kei chu Pathian thu ngaihtuah. Ajeh chu kei chu Pathen thu ka gel ngai ahi kati ahi. Pathian ka innghah ngai ni chu. Pathen a ka kingah ngai ahi. Phone te hi. Phone hi. Kei ka ti ve char char lo va. Hiche hin ka ti, ka meh meh ji pon. Ka nun tibuaitu tan ka hmang ngai lo. Ka hinkho subuai thei ding ka mang pon ahi. Zanin ah hian. Tunia chulai jan a um hi. Nang jong. A hranga nung turin Lalpan duh che a. Chom a um na Pathen na dei ahi. Pathian hian thu hrilh che duh a nih chu. Pathen in thu seipeh nom na nei ahi. Ellen G. White te khan. Ellen G. White chun. Pathian thu hriatthiam lo kha. Pathen thu a hetthiam lou ho chu. Ṭawngṭaina nen. Taona pumin. Zankhuain an zir a. Jan khovah in a zil ji. Pathian in hriatthiam theihna pe ṭhin. Pathen in hetthiam theihna pe ji ahi. Tunah hian nang leh kei pawh hi. Tunia nang le kei jong. Kan kohhran pawh hian. I houbung uva jong. Hriatfiah theih loh tam tak kan la nei tah hian. Hetthiam theih louna tamtah i nei jiu ahi. Sawifiah thiam theih loh tam tak a la awm. Seithiam louna tamtah jong um e. Lalpan a mite hi min hriatfiah tir a chak tawh lutuk a. Pathen in a mite hi hilthiam ding a nom mama jing in ahi. Lalpa min hriatfiah tir rawh. Pakai, nei hilthiam in tia. Inbuatsaih Lalpan a zawng a ni. Hitia hi kigot ding hi Pathen in a hol ahi. Phone in a tihbuai ve theih tawh loh. Phone in a suhbuai thei talou. Sum leh pai in a tihbuai ve loh. Sum le pai in a suhbuai thei talou. A hranga nung ngam. A changa um ngam. Chutiang mi nia chuan Lalpa in puang chhuak dawn a ni. Hitabang mi nia dinga chu Pathen in na got nom ahi. Lalpan a sawm che a ni. Pathen tunia kou ahi. Chuvang chuan. Hichun. Lal Isua Krista. Pakai Jesu Krista. Baptisma a rawn chang a. Baptize ahung chang tan. Rawng a rawn bawl a. Baptize a chansah in Pathen na ahin tong tan. Ka thuhrilh ang hi hril ve rawh u, a rawn ti a. Ka thusei ho hi nangho jong sei ve, a ti ahi. Chu chu nang leh kei hi. Chutabanga chu nang le kei jong. Revival and Reformation. Revival, Reformation. Nunpui la. Hiche ho i hinpi diu ahi. Kan mimal nun te. I mimal hinkho. Kan inchhung nun te. I insung hinkho. Isua lal ber rawh se. Jesu Krista lal pen hihen. Ka lo kal hma khan. Ka hung masang chat chun. Inah ka haw a. Inah ka che in. Kei hi lockdown aṭang khan. Lockdown a pat a kei hi. Studio kan nei a. Studio kan nei ahi tai. Studio zau deuh kan nei. Studio lian deuh khat ka nei u ahi. Keimah hi studio ah ka awm a. Kei hi studio ah ka um jin. Aw, tah chuan inah hian ka haw zeuh zeuh a ni. Inah hi ka che zet zet ji ahi. Chuan ka lo kal hma khan inah ka va haw a. Ahinla chu ka hung masang chat chun in ka hung in. Chuan chhungkaw family worship kan nei a. Hichea chun insung pumpi keikhom, Pathen houkhomna ka nei uvin. Aw, tah chuan kan ṭawngṭai a ni. Hichea chu taona ka hin man khom u ahitan ahi. Ka nu in. Ka nu chun. A testimony min hrilh anih chu. A testimony in seipeh tan ahi. Isua Krista lo kal leh ṭep tawh a. Jesu Krista hung kon cha ahitan. Duhte. Duhte. Rawngbawl zel rawh. Pathen na tong jing in. Kan ṭawngṭai zel dawn. I tao jing diu ahi. Manipur pawh hlim deuhin kal rawh. Manipur jong kipah tah in chen. Pathian awmpui ang che. Pathen na umpi ding ahi. Lawm em em a ni. Ka kipah mama jing in ahi. Kan inchhungkhurah hian Isua lal ber a ngai. Insunga hi Jesu Krista alen pen hi ngai e. In inchhungah khan eng nge lal ber? Na insunga ipi ham alen pen chu tunia? In inchhungah khan. Na insunga. Miten. Mihon. Eng nge hmu sei? Ipi ham mu a sei thei u? Chuvang chuan tun aṭang hian. Hia chu tunia pat a hi. Kan inchhunga. Insung uva. Min tibuai thei thil kan pai ngai. Ei subuai thei thil ho i pai u ngai hi. Hei hi kan en ang. Hiche hi ve u te. He mite hi. Hiche mite hi. Mobile phone in a tibuai em em. Mobile phone in a subuai tah khat chu ahi. An fanu kha rilru a na lutuk a ni. Hia chu a chanu hi a lung na mama jing ahi. A testimony rawn sawi anih chu. Hichu a testimony in sei tan ahi. Hi, he mite nupa pawh. Hiche teni nupa jong hi. Phone thang ve ve an khawih a. Ani hon hi a chom chom phone a khawih ahi. An nupa an hlim thei lo. Ani hon a kipah thei lou ahi. Aw, aw. Thang ve ve an khawih a maw. Heta hi kisih ngat ding ding jing ahi. Chutah lah, thalai ten. Hiche kah lah chun, khanglai ho. Biakin chhungah. Houin sunga. Pastor Mark Philip thusei lai pon. Pastor Mark Philip thusei lai. Phone a khoi ni. Phone a khoi ji ni. Bible kar a phone a khoi ni chu. Bible kar a phone a khoi ji ni. Biakin sunga phone a khoi ni chu. Houin sunga phone te khoi ji ni. Chaw ei lai khan. An ne lai in jong. Phone a khoi ni. Phone hi tina khoi ji ni. Laptop nen. Laptop to. Phone nen. Phone to. Hi a pa po. Hiche a pa jong. Phone khoi a. Hiche pa jong bele jong phone a khoi in. Naupang te kha, pa la fapa kha. A chapa china koma chun. Kal ro, kal ro phone ka. Ai la pa chun a no do, no do ji ni. Ki a rilru na lutuk hi hmeichhe naupang te khi. Hichun chapang chu alung na mama jing ahi. Kan insunga chun phone hi thu ber ani ti. Insunga hin phone hi alen pen ahitai tina ahi. Chu insung boruak a sawm a tin chu ka nei chu. Hia chu hiche insung huilun dan a susi mama jing ahi. A ngaito ta ni. Hichun a ngaito tan ahi. School kan kal a. School i che uva. Kong dik lo kan kal chuan. Lampi che i che khel uva ahile. Kong dik a min hruai leh thin. Lampi dia mi apui jiu ahi. Bible hi kan nun hruaitu a kan sungkua hin nei vei la. Bible jong hi i hinkho semtu dia lampi dia i nei uva ahile. Hi kan thenawmte pon. Hiche i loi, i loi an sungkua in Bible an chhiar thin a. An insung uva hin Bible sim ji ahi. An hlim ani. Akipah ji ahi. Hi nupa pawh hian. Hiche teni nupa jong hin. A hrang a phone khawih tawh lo in. Achom chom a phone khawih louvin. An nupa in a inṭawm ta. A nupa hon akikop hon in ahi. An hlim ta. Akipah mama hon in. A hranpa password ei ka ngai tawh lo. Achom chom a che ngai talou tina ahi. Chuan hemi te chhungkua pawh hi. Hiche insung jong hi vekit leu chun. Inchhungah khan. Insunga chun. A hrang te in phone an khawih tawh lo. Achom chom in phone khawih tapouvin ahi. Pathian thu an zir ho va. Pathen thu asil khom uvin. An chhiar ho va. Asim khom uvin. Hemi te unau pawh hi. Hiche unau ho jong hi veleu chun. PUBG an khel lo. PUBG kichem pouvin ahi. Pathian thu an zir a. Pathen thu ajil uvin ahi. An hlim em em ani. Akipah mama jing uvin ahi. Chuan hemi te pawh hian. Chuan hiche mi ho jong veleu chun. Phone khan dah bo ta. Phone kiti a koimang tauvin ahi. Chaw kan ei ta. Bu anei khom uvin. An hlim ta em em. Akipah mama jing uvin ahi. In inchhung kha. Na insung chu. Phone hian tibuai cheu le. Phone hi asuhboi, phone in asuhboi am? Zanin chang hian. Tunia, tuni lha a pat hin. Phone hi kan nun hruaitu mang tawh lo. Hiche phone hi i hinkho susi ding mang tapou hite. Hemi te hian. Hiche mi ho jong hin. Hruaitu. A hinkho puitu. Bible an mang. Bible aman tabang ahi. Nang le kei hian. Nang le kei jong. He phone dah bo in. Hiche phone koimang in. Bible i mang tawh. Bible mang tau hite. Chu chu kan hlimna tur chu. Hiche kipana pen hi diu ahi. He hun nung kan lo thleng tawh a. Hiche phat nung chu hung nung tan ahi. Pathian in. Pathen in. A rawngbawl tak tak duh chu. A natoh tak tak ding ahi. Khawvel thil te kalsan ngam. Vannoi leiset thil ho dalha ngam ding. Chutiang mi chu Lalpan malsawm a duh ahi. Hiche bang mi chu Pathen phatthei boh nom ahi. Phone khawih thin. Phone khawih jing. Pawh khan. Hiche ho chu. A phone kha a ta. Hiche chun a phone a heng lut in. Ka lo ṭawngṭai pawhin chu thei ta ni chu. A tao thei ta ni phone koimang in chu. Chuvang chuan zanin ah hian. Hia chu tujan hi. Pathian in. Pathen in. I nun tibuaitu kha. Sorry, sorry, sorry. Sorry, sorry. I nun tibuaitu kha. Na hinkho susitu. Dah bo va. Koimang in, koimang ding adei in ahi. Pathian thu a innghat turin a duh che. Pathen thu a ngam lha top ding Pathen duh che. Tin, thil zing i thawh in. Chule jingkah na tho teng le. Eng nge i tih hmasak ber? Ipi ham na bol masat pen pen? I harh chiah khan. Nang khah chet le. Hei hi i va ban nghal thin em? Hiche hi na mat chet ji em? Harh thar tak tak i duh chuan. Halna tah tah na duh a, na dei ahile. Khawvel hmun danga. Hiche vannoi mun danga. Kan Adventist ten an tih dan hi kan zir ngai le. Seventh Day Adventist hon a bol dan tabang i zil u ngai jing ahi. Australia chuan. Australia a hin. Sydney a. Sydney a chun. Zing dar 7 lo nih khan. Jingkah 7 teng le. A ṭawngṭai chu. Tao jiu ahi. New Delhi a. Jingkah, New Delhi teng le. Zing dar 7 lo nih khan. New Delhi a jingkah hung hi teng le. A ṭawngṭai ni chu. Tao kit jiu ahi. Kenya, Africa. Eiho Africa gam a. Zing dar 7 lo nih khan. Jingkah pung 7 le. A ṭawngṭai. A tao kit jiu ahi. Khuta Brazil, Sao Paulo, Neymar te ram a. Chulai Brazil gam a jong chun. A ṭawngṭai dar 7 a. Pung 7 chet le tao kit jiu ahi. Canada. Canada, Canada. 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 Canada, sorry. Canada. Oh, zing dar 7 ṭawngṭai ni chu. Jingkah 7 tah taona man jing. Karnataka pawh nia. Karnataka pawh mo. Dar 7 ṭawngṭai ni chu. Oh. Pung 7 a tao jiu ahi ta chu na. Eng nge ṭawngṭai hun hi i hman dan? Taona phat na man dan hi tabang ham? Nangma hmasa ber a khan ṭawngṭai ni mang che. Yes, nangma dinga masa taona na kiman ngai. I harh thar zel dawn ni chu. Chuti le na harh jing ni. Bible chhiar. Bible sim. Ṭhalai te hian. Khangdong ho hi. Oh, Bible in lo chhiar nasa khawp mai a. Bible ho hi sim nasa mama jiuvin. Oh, tikhian an phone a ten ta. A phone uva hi tichun a koi jiuvin. A phone ho a koi jiuvin, a phone a ngai jiuvin. An nun hruaitu atan. A hinkho pui dingin. Bible an hmang a ni chu. Bible a man jiu chu. A mak tiro. A mak, a kidang in ahi na. Tun hun inbuatsaih hun chu ni sia. Chu tu hi kigot phat chu hita in. I inbuatsaih u bia. I kigot lou uva ahile. Kan hmaah hian tawpna a rawn thleng dawn a. I ma uva hi buaina, phuhna hung um ding ahi. A rawn reh thut dawn si a. Hiche ho jouse chu in tah phut jing diu ahi. Tun hunah hian inbuatsaih a. Hia chu tua pat pat a ikipat ngai u ahi. Kan nun tibuai thei thil dah thiang ang u. I hinkho suboi thei thil ho sutheng hite uvin. Hemi hmangin i rilru ka tichak la. Hiche mangcha in na lungthim thahatsah in ahi. Thufing dei han chhiar mah teh. Thuchih ho ga sim teu. Finna tak a ni. Chihna tah beh ahi. Chu chu i thluak tifim dawn lo. Hiche hin na lhu asuhpil ding ahi. Zanin aṭangin buatsaih um ia. Hijeh chun tuni a pat kipan hite uve. Isua Kristan. Jesu Christa chun. Tun hun lo thleng tur min lo hrilh vek a. Tu phat a thil hung ding ho eihilsa u ahi. Inthadah miah suh. Hijeh chun lunglha deh hih uvin. Engtikah nge i nun a tawp dawn i hre lo a ni. Itia na hinkho akichai ding hepon ahi. He thu hi lo sawi a. Hiche thu hin sei jin ahi. Nula thianghlim 10 hmangin Lal Isuan lo sawi a ni. Jesu Christa in nungah theng thulhuai chan mangchan ahi. Nula te kha, nula te kha. Hiche numei ho chu. Tlai lam a lo nih kha. Nilhah lang ahung hi chun. Zan a. Zan a chun. Mo hruaitu kha lo kal dawn a. Mo puitu chu hung ding ahi tai. Tlai a lo buatsaih a ni. Hiche a dinga chu nilhah kikhutna nei u ahi. An theih ang ang a lo buatsaih. Athei dan dan kikhutna nei jiuvin ahi. Tah chuan a lo kal har takin. Hitia chu ahung tah, ahung teng tah chule. An khawnvar te kha. Hitia thaomei ho chu. A tui an lo nei lawk bawk a nih chu. Hitia chu ani vahsah diu tina ahi. A chhan chu. Ajeh chu. Zan a khan. Zan teng le. Mo neitu kha lo kal har thut thei. Mo pui ding pa chu hung phut jing thei ahi, thakhat tah a. Hung vaivei jing thei ahi. A kha lo kal har thut thei. Hijeh chun ama chu hung vaivei jing thei ahi. Chuan zan lai lo ni ta a. Hijeh chun zan chu tu chu ahung nung khong khong tan. A lo kal har em vang khan. Ahung kai behseh jeh chun. An muhil ta. Abonchauva chu ani mu man tauvin ahi. Hei tak hi tun kan dinhmun a ni. Hiche hi tu dinmun tah chu ahi ho. Hre rawh, hre rawh, hei aw. Khawvel pumpui a. Vannoi pumpi a. Adventist te kan muhil a ni aw. Seventh Day Adventist te. Khawiah mah tuman harh lo. Imut lai tah u ahi, hoilai mun a koima cha khang lou ahi tulai. Tunah hian. Ibonchauva imut mil lai tah u ahi. Mizoram a revival dawn min sawm nasa lutuk. Mizoram a tua revival dan nasa iha kou lheh jing. Chu boss in min rawn bia ta, ka lo kal vat a ni. Hijongle chulai mun a kapu pan eikou jeh a chu kahung ahi. A chhan chu, ajeh, thusawi tur tam lutuk a ni. Ajeh chulai chu thusei ding tam ahi na. Kohhran a muhil nasa lutuk a. A houbung hi ahai mut lheh jing tai. Hemi hun hi kan thleng chiah a ni tunah. Hiche inun kon chau ahi tua hi. Kan mut lhu ni chu. Imut lhu u ahi. Mahse mut lhuna hian. Hijongle imut lhuna hin. Thil rawn thleng a awm. Thil khat hung um in ahi. Au thawm a lo awm a ni chu. Hichea chu aw khat hung ging in ahi. Chu au thawm chuan. Hiche aw ging chun. Harh ro le. Khang tauvin. Harh ro le. Khang tauvin. Mo neitu lo kal. Mo neipa hung tai ati in ahi. He thil hi. Hiche thil hi. Zanlai au thawm hi eng nge? Hiche lai a thil aw ging hi ipi ahi dem? Kan tih chuan. Iti ahile. Zanlai au thawm chu. Zan a aw ging chu. Sunday law a ni. Sunday law ahi in ahi hiche. Heti kan mut lhuk lai chiah hian. Hiche imut lai tah uva la hin. Sunday law rawn thleng thut dawn. Sunday law kiti hung lhung thut jing ding ahi. Adventist zawng zawng kan harh vek dawn. Seventh Day Adventist jouse chuteng le chun ikhah diu ahi. Biakin a te rawn kal dawn. Houin a ihung diu ahi chuteng le chun. Pastor te be dawn. Pastor ho ihoupi diu ahi. Kohhran upa te pawh i be dawn. Houbung upa te kihoulim diu ahi. Speaker te pawh i be dawn. Speaker ho ihoulimpi diu ahi. Khawngaihna kawngkhar kan i pal ang tih i rawn harh thar dawn anih chu. Lungsetna kot kikhah ding ahitai tia halna thah beh khat nahung chan diu ahi. Aw, zanlai au thawm Sunday law. Hiche zan a aw ging chu ging mama ahi. Chumi lo thlen hma chu kan la muhil anih chu. Hiche hung lhun masang jeh a chu imut lhuh nasat lheh u ahi. Au thawm lhung ta. Hiche aw ging chu hung lhung tan. An zavai ve an harh. Abonchauvin akhang vut jing tauvin ahi. An harh vek. Hiche akhang ngam ta. An hmu ta anih chu. Achu abonchauvin chu ahung tauvin. An kaitho ta. Ai, ahung ding tauvin. Harh ang u le, harh ang u le. Khang ute, khang ute kiti tauvin ahi. Tah chuan an khawnvar te kha lo alh tawh lo va. Chua chu thaomei ho chu ahung vah tan. A fing te chuan. Aching ho chun. Tlaiah khan. Zan a chun, nilhah lang a chun. A spare khan lo pai anih chu. A thao na kim aval in ahin kipoh uvin ahi. Chuan an khawnvar te khan an ti alh thar leh ta. Hichea chun athim phat chun amaho chun thao tui chu kisun be tauvin ahi. Mo neitu lo thleng rual khan an kal ve thei ta a ni. Hichea mo neipa hung lhun a chu amaho chu jao thei u ahitan ahi. Mahse a ate kha chuan. Ahinla angol ho chun lungthim bei ho chun. A tui an lo nei ve lo. Tui val anei lou jeh u chun. An va dil ta anih chu. Chun athum ding a gapot doh tauvin ahi. Min pe ve ro u ti. Neipe uvin, neihop uvin, ati ahi. Anni khian a daih tawh lo cheu. Ahinla khat ho lou chun, nangho toh, nangho toh ding um kapukhom tapouve, nakihol tha uvin, ati ahi. An mangang lutuk. Hichun lungkham lheh jeng tauvin ahi. Zankhuan an nghak ve tawh. Hichun zankhuan kei chun amaho chun alungdong uvin ahi. Hreawm te pawn lo tuar ve tawh. Hichun genthei jong athoh man tauvin ahi. Vawksa pawh ei chak dawn an lo nghei ve tawh. Voksa neh nom jong anga tauvin ahi. Meijel te pon lo ngei ve ve ta. Beri chet nung na jong nga ta ve ne he. Sabbath te pon lo ser ve to. Sabbath ni jong hoi ta ai ni ta ve ne he. An lo ngak ve hram hram to le. Ahivang ai cha chu anga ham ham u he. Jao thei na dinga chu. Hijongle. Thlarau Thianghlim an lo nei lo. Lhagao Theng chu amaho dinga hung jou pon ahi. An lo buatsai reng reng lo ti. Akigot lou, kigo mong mong lou hi ve tina ahi. A zuartu hnenah ka zo ve leh ta. Hia chu akijoh ho koma chu agahol tauvin ahi. An va tlan ta nih chu. Hichun alhai jel tauve. Chutih lai tak chuan. Hiche lai tah chun. Mo neitu a rawn thleng tawh si. Mo neipu chu ahung lhung tan ahi. A fing te kha chuan. A ching ho loi chun. Khawnvartui spare an lo nei a. Hiche aval a thaomei vahna ding chu anei uvin. An ti al thar a. Hichun akidet thau uvin amaho chun. An kal ve zui. Amaho chu nung ajui tauvin ahi. A mawl te erawh kha chuan. Lungthim mei ho vang chun. An va zawng a. Agahol nalai uvin. An hmu si lo. Amu kit pouvin. Kawngkhar khar hma rawn let ve hman an duh a. Kot kikhar a sunga lhun ding anom uvin. An rawn tlan ta nih chu. Ahung lhai tauvin ahi. An mangang lutuk. Alungkham mama jing uvin. A chhan chu. Ajeh chu. Mo neitu khi. Mo neipa chu. Inchhunga luh hman tawh chuan. Insunga lut man ngei ngei ahile. Kawngkhar an khar dawn. Kot kiti chu kikhah chan ahi. Chumi khar hma ngai luh ve hman chunga. Hiche kikhah masanga lut man uva ahile. Hmanhmawh em em in. Kino tah a lhai ding agot a. Kawngkhar khar hma luh hman tumin an rawn tlan ta nih chu. Kino tah a kot khar masanga hung lut ding chu agot tauvin ahi. An hmanhmawh em em mai a. Kino mama jing uvin. An khawngaihthlak a ni. Lungset le um u ahi. Luh ve hman ngei an duh. Lut teitei ding, lut man teitei ding ati uvin ahi. Tah chuan le. Hichea chun. Hi kawngkhar an khar tep ta. Hiche kot khar chu kikhah kon ahitan. Hmanhmawh tak a rawn tlan ta. Kino tah a hung lhai tauvin ahi. Kawngkhar bul a rawn thlen chuan. Kot khah mun a hung lhun chan uva ahile. Kawngkhar an khar ta. Kot chu kikhah chan in. An va kik ta nih chu. Kiu tauvin ahi. Kawngka min hawn rawh. Nei hon vo, nei hon vo. Min hawn rawh. Nei hon uvin. Tichuan le. Hichun. Inchhungah chuan. Insunga chun. Mo neitu hovin. Mo neipu chun. Nawi chaw an ei. An nehkhomna anei uvin asunga chun. Tah chuan kawngka chu. Hichea chun kot chu. A rawn hawng ta. Ahung kihong tan. Mo neitu chuan a hawng ta nih chu. Mo neipu chun ahin hong tan ahi. Chu mite hnenah chuan. Hiche ho loi henga chun. Tute nge in nih ka hre lo va che u. Koi nahi un, keiman nangho kahe pouve. Ka hnen ata kal bo rawh u. Ka koma konin pot tauvin. A rawn hnar ta nih chu. Hichu anol tan ahi. He mite hian. Hiche ho hin. Inbuatsaih hun lai khan. Kigot phat laiya. An inbuatsaih ve duh lo va. Kigotna nei nom lou. Chuvang chuan chhung an lut ve thei lo. Hia chu sunga lut thei lou ahi. Hei hi tuna kan dinhmun chiah a ni. Hiche chu tuna i dinmun chet u ahi sopi. Tunah hian. Hia chu tunia hi. Inbuatsaih a ngai a ni. Kigot ngai tah tah ahi. Mutthluk hunah kan awm ta a. I mutthlukna mun ah i um tauvin. Nang chu inbuatsaih reng la. Nang chu na kigot jing ngai ahi. Zanlai au tho san dei lo an puan hunah. Zanlai a ong ging san dei lo ong kiphun teng le. Rawngbawl turin Thlarau Thianghlimin a thun khat dawn che lo. Pathen Lhagao Theng, Pathen natohna ding chu na vuh ding set ding ahi. Tuni buatsaih hun chu a ni. Hia chu tuni kigotna phat chu ahi. Lalpan a sawm che a ni. Pathen na kou ahi tunia hi. Muthlu ve lo turin a duh che a. I muthlu lou dia Pathen na dei ahi. Aw, ka inbuatsaih dawn kei chu. Ka kigot ngai hi kei hi. Ka phone khawih nasa lutuk te ka dah dawn a. Phone ka khawih nasa behseh ka koih lou ngai tai. Sum leh pai ka duh lutuk te ka bansan dawn a. Sum le pai ka dei behseh ka ngah ngai tai. Mi ka ngei te. Mi ka demna ho. Ka haw lutuk te hi. Mi ka vetdan te ho. Ka sim vek dawn. Hiche ho jouse ka ngah ngai tai. Min hmangaihtu Isua Krista. Ei ngailu ka Pakai Jesu Krista. Ka hmangaih tawh dawn a. Ka ngai tai, ka ngai ding ahi tai. Tun hunah hian ka inbuatsaih dawn. Tua pat a kei ka kipat ding ahi tai. Isua Krista hi ka khawngaih tawh a. Ka Pakai hi ka ngailu tan. Van chhum chunga lo kal leh hunah. Van loupina hung teng le. Amah hi kan hmuak dawn a ni. Amah hi ka mu, ka kilamtopi ding ahi. Chu chu tunah hian Isua Krista hi kan zavaiin Isua Krista min sawm a ni. Hiche dinga chu tunia i boncha Jesu in ei kou ahi. Van chhum chunga. Van loupina chunga. A chho va. Ama chu hung ding. A zirtirte an thlir reng a. Ana kaltou kon chun seiten ven ahi. An ngai em em a ni. Angai mama jing uvin ahi. Isua bul a um an chak lutuk. Jesu Christa mu nom mama jing tan ahi. An thlir reng lai khan. Hiche vet jing lai u chun. Vantil pahnih te chuan. Vantil ni chun. Isua in hmuh khi. Jesu Christa tua na vet u hi. A chho in hmuh ang chiah hian. Akaltou na mu bang uva hi. A lo kal leh dawn. Hung na mu ding u ahi. A lo hrilh ta nih chu. Ti chu asei tan ahi. Zirtirte khan lawm lutuk a. Jesu Christa seite chun anom asa ma uvin. Ni 10 chhung kha. Ni 10 sung chu. Pindan chungnungah. Pindan sunga, room sunga. Pathian thu an va zir ho ta. Pathian thu zirkhawm tauvin. An ṭawngṭai a. Taokhawm uvin. An lu chungah. Alu chung uva chun. Thlarau Thianghlim. Lhagao Theng chun. Mei angin a rawn awm ta. Mei bangin ahung kum ta man ahi. Lekha thiam pawh ni lo. Lekha thiam jong ahi pouve. Sangha mantu mawl deuh deuh kha an ni. Nga man mei mei, mi mawl mei mei ahiuve. Mahse Thlarau Thianghlim an khat chiah chu. Ahinla Lhagao Theng ahin vuh lai tah chun. Engmah an hlau tawh lo. Imacha mo ding kichat um tapon ahi. Sipai ho hmaah te khan. Sipai ho masanga jong. Kan thil hmuh leh hriat te sawi lam thei lo. I thil mu le i het u i sei lou thei ahipoi. Engmah an hlau tawh lo. Ima jouse kichatna nei tapouve. Lalpan Thlarau Thianghlim min pek a duh a. Pakai in Lhagao Theng peh ding adei uvin. Lekha i thiam lo ni thei. Lekha na thim lou mei thei ahi. Hian i sawi ve, kap chhuak ve thiam lo pawh ni thei. Hitia hi thu seidoh tahdoh thiam jong nei lou mei thei ahi. Laptop i khawih ve thiam lo pawh ni thei. Hi laptop na khoi thei lou jong hi mei thei ahi. Mahse Lalpa min hmang rawh. Ahinla Pakai, nei mang in tin lang. Thil zawng zawng ka sim vek a. Thil jouse hi ngah ding ngaito masa in. Lalpan a awmpui dawn che a nih chu. Kisih ding masa in chun Pathian in awmpui ding ahi. Zirtirte pawh kha. Pathian in seijui ho jong chu. Thlarau Thianghlim an khat chiah chu. Lhagao Theng ahin vuh dim lai tah chun. An ṭawng Lalpan mal a sawm a ni. Pathian in a lei u hi phatthei boh chan in ahi. Nasa takin thu an hril ta a nih chu. Hatah in thu sei thei uvin ahi. Ruah nunung lo sur hunah hian. Gu nunung ahung joh teng le. Khi aia nasa zawk Lalpan min pe dawn a ni. Hiche ho sanga nasa Pathian Lhagao Theng eipeh diu ahi. Chuvang chuan chumi dawng tur chuan inbuatsaih. Hia chu hiche chang tei dinga chu kigot diu ahi. Zanlai au thawm a rawn ri ṭep tawh a. Zanlai a ogin chu hung ging kon cha ahi tai. Naktuk zing kan zir ṭan dawn leh nghal. Jingkah teng le hiche ni zil pan diu ahi lai jin ahi. Sunday law in nai. Sunday law in nai mama ahi. A rawn thleng thut dawn. Hung vai in chat jing ding ahi. Chu rawn thleng thut hma chu. Hiche hung lhun ma chu. Tun hun hi. Tu phat hi. Lo inbuatsaih hun. Pathian kigotna dinga eipeh u ahi. Nasa taka inbuatsaih hun. Hatah a kigotna phat chu ahitai. Ho inbuatsaih u. Hia chun kigong hite ve. Isua hmingin a kir leh ila. Jesu Christa hminga kile kit hite. Kan nun zawng zawng min. I hinkho pumpi u ama anga phal hite ve. Natna tinreng min tawrhsaktu. Pakai, ijakai jouse eihinpitu. Min hmangaih em em tu hi. Eingailu mama chu. Ho a hnen i pan ang u. Ama ang chu jon hite uvin, kipan doh hite ve. Min hmangaih em em mai amah hian. Eingailu behseh jeh u hin. Kan tan cross ah. Cross ah chun kei, eiho dingin. Zawng min hlan ral a. Ahinkho jouse ahin hlan tan ahi. Van lal hotupa ber a ni a. Van lal, vana dinga lengpa ahin. An fak ning thei lo a ni. Avahchoi chim thei lou pa ahi nahi. Nangmah hmangaih em che vang. Nangma na ngailut behseh jeh chun. Cross kawng a rawn zawh a ni. Cross chu ahin pon ahi ama hin. Min hmangaihtu hian. Eingailu pau chun. Eng ang pawh sual ni mah ila. Itobang in chonse hijong leu hen. Min hmangaih lutuk a. Eingailu mama uvin ahi. Ka hnenah lo kir leh rawh. Ka hoinga hung kile kit in atin ahi. Van aṭangin ka lo kal leh ṭep. Vana kona hung kum kon kahi tai. Ka hnenah hruai che ka duh a ni. Ka henga pui ding ka thanom e kati jin ahi. I sual te ka ngaidam ka duh a ni. Na chonset jouse ngaidam ka nom e atin ahi. Zanin hian chu chu Lal Isua Kristan min tiam a nih chu. Tuni lai Pakai jin nang le kei tiam ahi sopi. Lal Isua Krista hian i hreawm bawk a hre vek a. Jesu Christa in na genthei jouse ahe soh kei jin. Zanin hian. Tunia hi, tuni phat hi. Eingailu pau chun. Ka lo kal leh ṭep tawh a. Ka hung kon chai ta. Ka hmangaih che a ni. Ka ngailu atin ahi. Ka hnenah lo kir leh rawh. Ka henga hung kile in atin ahi. Ka thu te rawn zawm leh rawh. Ka thu hin jop tha uvin atin ahi. I lo tihsual ṭhin kha. Na bolkhel ho. Na bolkhel masa ho. Ka ngaidam che a sin. Ka ngaidam ahi tai atin ahi. Zanin hian ka hnenah lo kir leh rawh. Tujan hin ka henga hung kile in atin ahi. I tan ka lo tuar tawh a. Nanga ding ka thoh tai. I tan ka thisen zawng zawng a far kang. Nanga dingin ka thisan vat jouse along kang in ahi. Hmuhsit ka lo tuar tawh a. Musitna ka thoh tan. Ka hmangaih che a sin. Ka ngailu atin ahi. Khawvelah chuan. Vannoi a hin. Innghahna tlak a awm lo. Kingahna thei um pon ahi sopi. Buaina vek a ni. Buaina ngen ahi nahi. Hrik pakhat avangin khawvel kan buai. Mi khat jeh a hi ta. Khua. Hisi khat jeh a hi vannoi boi ahi. Ka hnenah lo kal la. Hia chu vannoi hung in, kei ka henga hung in tin. I rilru hahna zawng zawng ka ti. Na lunggentheina jouse abonchan ngaijang in atin. A chhan chu ka tawrhsak vek tawh che. Hia chu aboncha keiman ka thoh chai tai. Zanin hian Isua Kristan min hmangaih. Tunia hi Jesu Christa na ngailu sopi. A hmangaih lutuk che. Na ngailu mama jing in ahi. Ngaihtuah chiang rawh. Ngaito them in. Heng prophecy kan zir chhan te hi. Hiche gaothu i zil hi. A lo kal leh dawn tawh a. Ahung lhung kon chai tai. Ama hmangaih thuai thuai turin min duh a ni. Ama lungsetna ho jouse lethuh thei dia Pathen eikou. Khawvel sual lui a rawn hrem dawn a. Vannoi leiset pumpi a hi. Jona gilou chonsetna hung um ding ahin. Babylon chonsetna jouse hung um ding ahin. A hal ral vek dawn a ni. Pathen in hiche vannoi pumpi a sohtheng a hal vam ding ahi. A hmangaih te chauh a hruai dawn a. Angailut ho bouseh aman apui ding ahi. Ama hmusittute pawh hian. Ama musit ho jeng jong. Ropui taka lo kal an hmu leh dawn a ni. Loupi tah a hung amu thotho diu ahi. Chu hun chu thleng ṭan ta. Hiche phat chu hung kon ahi ta. Zanin inbuatsaih a um em? Tuni a i kigot lou ahile. Isua i pan a um em? Jesu Christa na pan lou ahile. Kan nun zawng zawng Isua hnena a um em? Na hinna jouse Christa na lhan lou ahile. Lalpa. Pakai. Misual ka nia. Mi chonse ka hi. I lo kal leh ṭep tawh si a. Na hung kon cha ahi ta jeh in. I hnen pan ve ka duh a ni. Na angsun hin pe in ka duh, ka nom in. Kan vel a hin rawngbawl ka tam si a. Ka mai ka kimvel a natoh ding atam in. Thlarau Thiang min tichak rawh. Lhagao Theng nei hatsah in o. Min hmang ve rawh. Nei mang in o. Ka ti nga Lalpan a zawng ta ni. Hitabang a Pathen in hol ding i nei jing ahi. He hmangaihna hi puang chhuak ang um em? A ngainatna ahitai phong no jing ding in. He kan seminar sung hian. Hiche seminar sung uva hi. Pathian hmangaihna zir chhuak la. Pathen ngailutna i zil soh diu ahi. Seminar kan zo veleh. Seminar i zo zo leu. Pathian awmpuina chang a. Pathen umpina chang kuma. A chanchin hril darh tur Lalpan a duh chang. A thu lhangseh a Pathen i dei u ahi. Inbuatsaih sauh sauh ang. Hia chu kigot soh kei diu ahi. Zanin aṭangin. Tuni a kon hin. Bul ṭan la. Kipatna. Engkim kalsan vek ang che. Ima jouse, kisihna le dalhahna nei jing inte. Buai lutuk a nih chuan. Na hinkho subuai behseh ahile. Dah kiang ang che. Koidoh jeng in. Enge i buai tu kha? Ipi ham na hinkho subuai a? Lalpa, hei ka sim chak a. Pakai, hiche ka dalha nom in. Ka sim thei si lo a. Hiche ka ngah thei nom, ka ngah thei poi. Min sim tir rawh. Lungset in nei ngahsah in ti diu ahi. Chakna min pe dawn che. Khatna nei pe i ti diu ahi. Ṭawngṭaina kan nei ang e. Taona nei ti ve. Lalpa min hmangaih em em tu van le. Ka Pa, vana um ei ngailu a ka Pathen. Min hmangaih vang lawmthu kan hril. Nei ngailut jeh hin kipa thu ka sei ahi. Zaninah khan. Tujana hin. Inbuatsaih hun tawh zia kan sawi a. Kigotna phat ahi dan ka sei tauvin. Nangin malsawm ang che. Nei phattheiboh tauvin. Mi chak lo te te kan ni a. Hatlou tah tah ka hiuvin ahi. Min tichak ang che. Nei suhat uvin. He hun kan man sung zawng min awmpui la. Hiche hun ka man sung, phat ka man sung nei umpi uvin lang. Kan thinlungah lo inpuang chhuak ang che. Ka lungthim uva nangman nei umpi uvin ahi. Isua hmingin kan dil e. Jesu Christa min ka tao e. Amen. Amen.